E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi wa lait kam 10 tylli ki post ha District Social Welfare Office. Ha wa kamtæ ki yi de ki post wa lait, ne kamon de pyrtuit ki post wa lait. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sñiawbha ya subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ka District Social Welfare Office West Khasi Hills Nongstoiñ da pynlait ko ya ki employment notification, ne da pyntip paidbah ko hei yatoh wa ki 10 tylli ki post kreh wa lait, wei kitæ toh District Protection Officer, Accountant, Data Analyst, wa kiwi de hapoh ka Integrated Child Protection Scheme. Kini ki post wa lait toh ki contractual basis neibynta chisnem, wei ka last day wow submit application toh ha ka 5 tarik u bnai wa 5 2023. Ki pyrtuit yong ki post wa phær wa phær wa lait man ki kamni: District Child Protection Officer, post wa lait toh iwi, age limit toh 18 haduh 32 snem. Qualification wa emkam toh post graduate in social work, lane sociology, lane child development, lane human right public administration, lane psychology, lane psychiatry, lane law, lane public health, lane community resource management. Wei ka salary toh 44,023 tyngka chi bnai. I pyrtuit yong ka post wa ar wan toh Legal cum Probation Officer, ki post wa lait toh iwi, age limit toh 18 haduh 32 snem, qualification toh LLB, salary wan toh 27,804 tyngka chi bnai. Post wa le wan toh Counsellor, post wa lait toh iwi, age limit toh 18 haduh 32 snem, qualification wa emkam toh graduate in social work, lane sociology, lane psychology, wei ka salary toh 18,536 tyngka chi bnai. Post wa soo wan toh Social Worker, ki number yong ki post wa lait toh ar tylli, age limit toh 18 haduh 32 snem, qualification wa emkam toh graduate preferable in BA in social work, lane sociology, lane social science, wei ka salary toh 18,536 tyngka chi bnai. Post wa san wan toh Account, post wa lait toh iwi, age limit toh 18 haduh 32 snem, qualification wa emkam toh graduate in commerce, lane mathematics degree, wei ka salary toh 18,536 tyngka chi bnai. I post wa ynru wan toh Data Analyst, ki post wa lait toh iwi, age limit toh 18 haduh 32 snem, qualification wa emkam toh graduate in statistics, lane mathematics, lane economics, lane computer ne BCA, wei ka salary toh 18,536 tyngka chi bnai. I post wa ynñiaw wan toh Assistant cum Data Entry Operator, i post wa lait toh iwi, age limit toh 18 haduh 32 snem, qualification wa emkam toh 12 pass, salary wan toh 13,240 tyngka chi bnai. I post wa phra wan toh Outreach Worker, ki post wa lait toh ar tylli, age limit toh 18 haduh 32 snem, qualification wa emkam toh 12 pass, salary wan toh 10,592 tyngka chi bnai. Kamtæ kiwa kwah wow yaleh ne apply ya ini i kreh, ye ki u submit ya ki application form yong ki cha ka yung kreh kam yong ka District Social Welfare Office Nongstoiñ, wei ha Maliñ, wa ka last date toh 5 tarik u bnai wa 5 2023.